Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahatu tusude ruas. Dohot tamu, dohot na live streaming di bagas nabe. Marminggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah mahita. Tapuji batu hatta marede mahita si bukwede nomor 525 ayat sada dot ayat 2. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia na tumapalangit, dohot tanoon. Amen. Disuruh di batado anak nagabi pardengganan taringot tu dosatta. Hamu aliak kadongan molosongoni dihaholongi di batahita.
Ikut doho hita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugo na suatu dosan. Sa ilehon jala patuwo madihami haporsiaon na sitong. Tabay mahaporsiaon nabi ganupari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha na sumarpangasi. Asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Say uloy mapangiduan nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamu mapatik ni debata ima sian tolu Musa bidu 10 sia ayat 10 alu. Dang jadi balosonommu na jahat. Jala dang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom. Ikon haholongammu dongammu jolma songod dirim. Ahu do Jahoba. Ima sahatna. Rap mangidugogo mahita tu tuhata taringo tu patiki. Al Tuhan debata sai pargugo imahami mangulahon na hopat tu patikmi.
Amen. Masombaam di Jolomon pojok targo putro hakon di ban godang di dosakon saja kono hotan saja kon ma awon naramun diriko tumpus toroki diho dijakon ho awon dang hauru panau awon nabusukna marohakon Allah utaku matamon sairohamu Tuhan sangakon ma awon naramun diriko tumpus toroki diho dijakon ho awon. Tatopoti madosatta tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan para siroha na sumurung. Aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halap pardosa na dangolon rotu yolo ni habangsam habadiomi manopoti jala manganggukod dosa nami. Masayut huar saki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabainan nami narwai dang huhaholongi hami ho siyan nasa rohanami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang dusod diri nami hubayan hami di bahedi tamado rimasanmu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai alay na mapurus mahami nuaing tuasi ni roham na gudangi. Mangido siyan na sa rohanami hasesani dosa nami sa luhut na. Say urupi mahami paubaho rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan saya si maroham di hami halak na dangolon. Amen. Tabegema hatabaga-baga taringot tu hasesani dosa. Molo tung adong manangise na mardosa, adong do pagaudiata di abay ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohay. Jala ibada do pardengganan taringot tu dosata. Alay dadan hola taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Kur ama eksaudi.
Cor ina gracia. Tabegema hatani debata turpuk niari mingguon, ima nata surat di Pasalmen ono puluonom,
Ayat sada satu ayat sia tajahama na marsikasorin. Ede siadip sidapit marulupulup tu de batama ho ali sadok tanoon. Dok hamu mamadok tu de bata tung nasokal do akka pabayanammu binayan ni hinatibul ni gugom ikob masoba tuho akka musum. Robe mahamu marnida akka pabayanan ni debata. Tung nasokal do pangaraja yonna di manusia. Matua ibana mangarajai mahite-hite hagugo nai. Sai mangaranapi matana tu akka bangso. Asa unang di pagigyang akka pangguturi dirina. Ibana mabahen hosat tamangulu, jaladang di loas tota tarsuladit, ima sahatna. Martua doa kana tumangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amen. Kur inahanna. Marsura
Tahatidakkon mahaporsyaw tayo songon nahi natidakon di dongata sa haporsyaw di sadok portibyon. Rap mahita madok. Au porsea di dibata Jehovah. Ido ama pargugo no suatu dosan. Na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni dibata Jehovah na sesedai. Ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabian sa to di Barbadia. Adorang Tuhan. Ido tu hatta na tumaw na berni di panguhuman ni Siratus. Namate tarpajal luibana di hau pinasilang. Na tuat tu bonotoro ni tano. Namla mangulu di ari patuluhon. Namanay tu surugo. Lau hudul tu siamu ni dapata Jehovah. Amanay pargogo na suatu dosa. Di sima ibana pa mamulak sugot tu tano. Manguhumiha na mangulu au porsea dito di porbadia jaladok sadaw ya nabadia huriya atau panala Kristen akan nabadia doh di hasisan ni dosa doh di tahina madok mulak mangulu suku daging nihalat na mate doh di hangoduan na surat sudah amen. Tabigima tikting namasa di bagasan mingguan. Horas. Boy mahujahahami sian joloon tapai hut-hut ma amanginang nadong di joloon ima slide. Suang songonima nang dihamu amanami inanami do ruas dihuriatta namar minggu di Ganub Bagas Tabe melalui live streaming. Ia guar ni minggutta sadarion ima minggu napatuluhon dung Trinitatis. Topik minggu sadarion ima mangulahon nadenggan tusaluhut halak. Naparjolo 2.1 sermon parhalado. Sehubungan adanya kegiatan family gathering, pelayanan full timer, maka pada hari Selasa tanggal 5 Juli 2022, sermon parhalado dipakai untuk latihan kor parhalado, masuk pukul 17.00 WIB. Yang berikut 2.2 sermon wek. Sermon wek sada di bagas keluarga ni amang HRP Huta Julu inang Dr. Sondang Boru Silalahi. Alamat Jalan Jenderal Urip Sumiharjo F35 RT 03 RW 15. Kamis masuk pukul 19.00 WIB. Napaduahon sermon wek 2 di bagas keluarga amang iye Huta Julu inang Boru Gultom Jalan Lurah Cimahi. Kamis tanggal 7 Juli 2022 masuk pukul 10.30 WIB. Nah, berikut persembahan Komisi HIV ataupun AIDS. Pada hari ini Minggu 3 Juli 2022 kita akan mengumpulkan persembahan melalui amplop untuk keperluan Komisi HIV atau AIDS distrik. Amplop disediakan oleh distrik. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Atau persembahan pembangunan untuk minggu ini ditiadakan. Pemberitahuan 5.1 pelantikan pengurus lansia distrik. Pelantikan para pengurus Persekutuan Lansia HKBP Distrik 18 Jabar Tendie
yang akan dilaksanakan pada hari dan tanggal Minggu tanggal 3 Juli 2022 waktu pukul 10.00 WIB bertempat di HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata. Dari gereja kita yang akan dilantik sebagai pengurus adalah Amang E.A. Sihotang, Inang Boru D. Boru Huta Barat sebagai wakil ketua lansia dan Amang M. Simajuntak Boru Sitorus sebagai seksi adat distrik. Nah, berikut 5.2 Family Gathering pelayanan penuh waktu. Distrik 18 Jabar Tendie akan mengadakan family gathering pelayanan penuh waktu yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin, Selasa, Rabu tanggal 4, 5 dan 6 Juli 2022 bertempat di Villa BJ, di Villa SSM dan Villa Hijau Pangandaran, Jawa Barat. Adapun registrasi 700.000 per orang. Dari gereja kita yang ada 5 orang yang akan diregistrasi. Yang mengikuti kegiatan tersebut dari gereja kita adalah Amang Pendeta Resort beserta keluarga dan pendeta fungsional beserta keluarga. Nah, berikut pelaksanaan Youth Gathering PPND. Pengurus Persekutuan Naposo Distrik atau PPND Distrik 18 Jabar Tendie akan mengadakan Youth Gathering PPND yang dilaksanakan pada hari dan tanggal Jumat sampai dengan Minggu tanggal 8 sampai tanggal 10 Juli 2022 waktu pukul 13.00 WIB sampai dengan selesai bertempat di Villa Venus Kenteng Kopeng, Jalan Salatiga Kopeng kilometer 7 Dusun Kenteng Sumogawe. Pengurus NHKBP Jalan Lurah Cimahi mengikuti kegiatan tersebut. Pengurus NHKBP Jalan Lurah harus mengikuti kegiatan tersebut. Yang berikut 5.4 pensiun dan purnabakti Sintua. Pada hari Minggu tanggal 10 Juli 2022, gereja kita akan melaksanakan acara pelepasan purnabakti kepada Amang Sintua ES Sitompul Inang Boru Sibuya Wek 9. Ima ala amata situata nama rakyat dan yang dijolo nanti. Adapun kegiatannya adalah sebagai berikut. Yang pertama, ibadah pelepasan purnabakti sekaligus penyerahan cenderamata dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB. Yang berikut, pengumpulan persembahan tali kasih melalui amplop. Dalam setiap ibadah pagi, siang dan sore, amplop disediakan huria. Yang berikut, acara Ramatama setelah ibadah siang yang diikuti semua perhalado dan perwakilan jemaat setiap wek atau semua ruas wek 9. Pengurus setiap seksi ataupun kategorial bertempat di gedung sekolah minggu. Yang berikut 5.5 kunjungan gerejawi. Pada hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 dalam ibadah pagi pukul 07.30 WIB, gereja kita akan menerima kunjungan gerejawi dari seksi Parupuan HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Jakarta. Songonima titing namasa amanginang di pasu-pasu tuhat tamaita salukna Horas. Tapasahat mapiliata tapuji tuhata marhite edde nomor 470 ayat sada dohot udutna.
saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras ma dihita saluhut na. Hatani Tuhata nagabe jamita di parsaurata di manogo ni Arion. Ima natarsurat di Galatia 6 ayat 1 ayat 10. Hujahon ma Tuhita. Galatia 6 ayat 1 ayat 10. Ale akadongan molo tuktar somong colma mardosa hamu akanaung taruli ditoddi ma pature-turehon ibana marhite-hite toddi nalabok alai mataho dirim sotung dohot ho tarujun masiurupan mahamu mamorsan akanadok doking ima dalan mangaradoti patik ni Kristus ay molo di paburnang halak dirina hape so adong di ibana si paototo diri doing alay ganup ma manakasi ulaw nabe dungi tu ibana sa diri ma puji-pujian dada maradopon na asing alay adong di ganup si porsanan nabi alay na mamudahon hatani debata tamado taruli dinasa persaulian nina pinodaan nai unak hamulilu dang olo debata leaan ay iai disabur halak ido gotilonna ay namanabur tu daging na manggotil do siad daging na hamagohan alay namanabur tu toddi manggotil do siad toddi i hanguluan sa leleng ni leleng na alay unang marnalo jahita mabain na denggan ay namanggotil do hita muse ditikinai anggo so pargale hita noaing ay 10 sude hita madja atong bisa sarihar dope taulahon manadenggan tu saluhut halak alay kumudangan matudongata sa porusya ima anggo sahatna jalan agabe topik ni mingguta sadarion songonong tabiki nakkiningan di warta jemaat ima mangulahon nadenggan tu saluhut halak manang bolo hata Indonesia didokod dui berbuat baik kepada semua orang hurian itu hata nawalongi hami di bagasan guaritu hata Yesus Kristus molol tapahusor-husor rosasi tongana kiningan topi ni minggu taing mangulahon nadenggan tu saluhut halak manang na berbuat baik kepada semua orang pitor laudo ratu bagasan rohata manang pikirata hira-hira sungguh dia matutu na berbuat baikon tu akka dongata jolma hira-hira sungguh dia matutu mangulahon nadenggan tu saluhut halak asau mura atu satta jamita na 10 ayaton boido sasitongna bagiota 2 bagian turpukon bagian na parjolo 5 ayat 1 ayat 5 omma namang gobarhon asa toktong mahita di bagasan holong ni roha jala bagian na paduahon 5 ayat 1 ayat 10
di gobarhodo tu hita di bagasan tikion unang masadi hita mabahen nadenggan. Jadi saunari hamuna kadongan pitor boydo masuk tu bagasar rohata hira-hira sungod dia matutu mangulahon nadenggan tu saluhut halak. Molo tataringoti do amang do tamuna kainang mangulahon akka nadenggan tu saluhut halak. Sotung pituro tu bagasan pikirata molo nang berbuat baik au tu akka dong aku jolma gabe diukur hamu marhite materi salah itu ya nang pesa sitongna perlu do memang materi alai sotung gabe rotu bagasan pikirata. Kalau kita mau berbuat baik kepada semua orang, kita diukur dengan materi. So tunggabe pek-pek kita di adopan ni akka jolma, molo memang nagabi pikirata songoni. Alai songo dia dosa sitongna, molo didokon mari kita berbuat baik kepada semua orang na parjolo na tabereng di bagasa turpukta sadarion ima bohado hita bohado ngoluta songon siuton Kristus hita molo adong dongata na mardosa jala songo dia do sikapta tu nasida. Molo kedapatan dongata mangulahod dosa songo dia do sasitongna sikapta maradupon nasida. Nah kiningan didokon marhite ayat sadai. Ale akadongan molo tung tarsomong jolma mardosa hamu akan naung tarului ditodima pature-tureon ibana marhite-hite todi nalabok alai matahod dirim sotung dohot ho tarucun. Lapatana biasana dalam konsep berpikir ni jolma. Konsep berpikir ni akka jolma. Molo habotoon dongatai mangulahon dosa ya. Ya ini berbicara dari kedagingan dulu. Natabuan mangalakati pangalahon ini. Ya, natabuan mangalakati jalan natabuan do pahata-hatain. Ya, natabuan pahata-hata dongata molo misalna adong ibana mangulahon dosa. Jala pitur amana tubuh. Pitur rodo hita manguhum-uhumi ibana. Nah, songoni dope parnguluota songon sihuton Kristus alania hado dasorta bahwa tangadong hakta manguhum-uhumi jolma molo hadapotan ibana mardosa. Alana molo taparrohaundo di Matius 7 ayat sadai hujahon majolo tuita unang hamu manguhumuhumi asa unang hona uhum hamu ay panguhumon munaido si humonoton tu hamu parsuhaton munaido si sutonoton tu hamu. Lapatana hamuna kadongan saha porsyaon molonung nga mangolu hita di bagasat todi dangadong be pikirata manguhumuhumi akka amat tani halakan manang manguhumuhumi akka inatani halakan ay hita pe bohado horoa hita pe jolma pardosado jadi dangadong hakta manguhumuhumi akka dongata jolma ise do nagabe pantas manguhumi nasida
tu debatama nasida berurusan. Dada nama dokna seberlaku doh ruamang padita hukum di tengah-tengah dunia ini berlaku. Berlaku do hukum di tengah-tengah ni portibion alai na dimaksud disi songon halak Kristen hita songon siuton Kristus hita jalanunga mangolu hita di bagasan todini debata urusan penghakiman adalah urusan Tuhan, tetapi kalau memang harus berurusan nasida secara hukum, biarlah nasida berurusan secara hukum di tengah-tengah ni portipion. Nah, maksud di sihamuna kadongan sa porsiaon, ba memang idua temolonunga hadapotan dongat tajolma mangulahon dosa, natabuad do makatahatayon, natabuad do na manguhumuhumion, jalan natabuad do mangalak manarokata tuson. Masih itukah kekristenan kita masa kini? Ido na didokon ni si Paulus nakiningan di jemaat Galatia onom ayat sadai. Amung akadongan naung digohi todi nalabok. Molotung tarsomong jolma mardosa. Pature-ture hamuma ibana marhite todi nalabok. Atong nga hado aksita tutonga-tongani nasida. Ado aksita tutonga-tongani nasida. Baunang matong sudah jatuh ditimpa tangga pula. Adong dokan hata na bahasa Indonesia na songoni sudah jatuh ditimpa tangga pula ninna. Lapatana hita naung mian di bagasan todi unang masongon padohanon sudah jatuh ditimpa tangga pula. Alaya hado ulau tatu nasida. Urupi nasida. Pajongjong ibana. Padirgak ibana. Danggabe manguhumi hita tutonga-tonga ni akka na mangulahod dosa. Nang sa sitong na urusan penghakiman adalah urusan Tuhan, dohot urusan ni portibion, alay songod jolma nang digohi todi hita, urupi nasida. Ala bahasa kon urupan nasida, ala memang boido dohono tangagale nasida. Ala hadapotan kan ngagale nasida. Jadi songon hala Kristen hita amang dota muna kainang nang dohonon ni turpuki tuhita di bagasan tikion asa parirgak ibana tangyakon ibana pargugoy ibana lehon semangat tu ibana. Alaniaha amang dota muna kainang ketika kita tadi berbicara tentang bertolong-tolongan. Masih urup-urupan mahamu mamorsan akka nadodoki imadalan mangeradoti patik ni Kristus i. Lapatan anak kiningan sudah akadongat tanaung nama nahadapotan mangulahon dosa i reaksita tutonga-tonga ni nasida sasitong na baikon paingotod do memang akka jolma na mangulahon dosa. Ala taboto nakiningan sotong pitor lao tu bagasa rohata ayat 2 masih rupurupan baboy dui di gobarhon songo dia ma akka boban ni akka jolma di bagasa tikion. Alay masih rupurupan di dalam konteks on boy doon berengot tadi Matius 10 lalu ayat 15 alay molo mardosa dongan mi topot
jala ajari ibana holak kamu padua molo ditangi hoko dapot hodo ibana gabe donganmu muse. Lapatan na topo jo ibana. Maka tahatai jo hamuna dua. Jala molo ditangi hoko diunaung di topot ho ibana berarti boido ibana gabe donganmu muse. Jala boido museng ibana gabe merbalik sian hado saonnai. Nanang dohonon na tu si hamwa kadongan songonima dalam konteks ni ayat sada 1 ayat 2 na boy do berengot tadi si behado tutu akadongat tanah madebu tu bagasat dosa urupat tado ibana togot tado ibana paingotot tado ibana manangna justru tahakimi do ibana manangna justru tarehei do ibana manangna justru tapahata do ibana tapa buah-buah to akadongat tajolma molosongonido berarti pas mapadohaning sudah jatuh ditimpa tangga pula. Unang magabe songon peribahasaon ngoluta songon sihuton Kristus. Namanghihut museng diajar rodo tuhita nakiningan masih rup-rupan dalam konteks na asing. Ya, dalam konteks na asing nanang dohonon na disi ima bohado hita kajolma naung terpasu-pasu. Bohado amang inang hita naung terpasu-pasu di bagasan ngolut taon. HP adong boban ni akadongat tajolma. Adong boban ni akadongata di bagasan ngoluna. Salah satu contoh waing di bagasatikyon songon halak naung martubur hita di hatadi debata tabereng donoaing di bagasa tonga-tongani huriat tahun na dalam skala pembangunan kita berarti kan ini menjadi beban kita. Datu kolan ni beban di perhaladui, datu kolan beban ni panitia pembangunan nih, bebat tasudedo ing. Nasaunari di hamuna akamang dota muna kainang. Behado hita mamereng ing. Memang babolo subuh terbaik kita mangurupi banang gua pala hulat tangyang ida. Memang dang boy hita mangurupi banang gua pala tangyangi. Baru museng babolo memang dang boy hita mangurupi banang gua pala menyemangati panitia pembangunan ida. Banang gua pala menyemangati akaparhalado odda. Molo memang dang boy hita mangurupi pembangunan nanggo apalai. Alai molo memang boy do hita mangurupi jala memang terdasar do di bagasar rohata bahwa memang gudang do jalo pasu-pasu sian Tuhani baik sian akapariana konon baik sian akaparulaon manang nasian tingkat ekonomi mai mari kita berlomba-lomba laho masih rup-rupan aina tuise do horwa bangunan ni tuhi tadui haduan jala berengon ni poparatama ini dulu pembangunan gereja HKBP Cimahi Jalan Lura ini adalah bangunan opungku bersama-sama dengan ruas dulu jadi boima gabe utononi nasida museng hamuna kadongan sahapur siaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Naboy museng tabereng di bagasan turpukta sadarion molo memang boy dohita mangurupi mamorsan akanado doki ba memang dakpola seko paburnang otta derita ya dakpola seko paburnang otta derita nagudangan do jala do binege-bege ya
di bagasan parhuriau dang dak pola di Cimai Jalaluraon dohonon. Na gudanga do jolma madokon sianau do na jului. Sianau do da sengni garejai. Sianau do pituni garejai dah. Au do mabanguni. Sianau do kursi di garejai. Loh. Masih begitu kah? Skala berpikiran kita ketika kita sudah hidup di dalam roh. Bah memang melunang mangalik kita tutuhani bataleon mak. Bah molo memang dang yasto perwata mangaleon tutuhani baunang talean. Anggo ikon gabe pahata-taot ta tu ari-ari na nang ro, siana da asion, siana da kipason, siana da organon, siana da jadelaon, siana da kakacakacaon. Unang pola tababurnang-burnang derita. Tetapi mari kita kalau memang kita mau memberi dengan sukacita, talehon ma sopola ikon patibo-tibo ota derita. Amuna kadongan sa porsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Ala memang nasehat do turpukta di bagasan tikyon hima Galatia onom ayat 1 ayat 10 on. Nanang dohonon ni ayat 1 ayat 5 toktong mahitamian di bagasan holong ni roh. Buasa ikon mian hita horoa di bagasan holong ni roh. Ada apa? Kenapa kita harus dikatakan Tuhan mian mahamu di bagasan holong ni rohaku ninna tuhali tuhita ala memang ikon dohonot tado marhite sada Johannes opatiate hamunak kadongan sa porsiaon di bagasan sada Johannes opat. Di bagasan sada Johannes opat di dokod dodisi hamu ale akka haholongan masyaholongan mahita asian debatado haholongani jalaganup namar holong ni rohai ima nang tubuh sian debata jala ditadado debata. Lapatana Kristus sudah lebih dahulu mengasihi kita. Jadi kita sebagai orang yang percaya, kita sebagai orang yang beriman, berarti kon patudu honot tado holong di rohata nang turungatta jolma. Apa jadinya kita mengasihi Tuhan Allah? Tadoko kita nang sudeta persiajari Bibelon. Mulai san kitab Kejadian sampai dengan Wahyu kita tahu semua firman Tuhan. Alai gabe walai duk taboto firman Tuhan gabe tarai hei hapor siaun ni halak. Berarti dang tikos dope ha kristenota nasungoni. Molo memang tahaolongi debata tahulungi ma nang dongata jolma. Ido sasitong na sikat ni ahai silangi. Ido lapatan ni silangi horizontal dan vertikal. Lapatan na di si hamuna kadongan inti daripada salib itu adalah mengasihi Tuhan Allah dan mengasihi sesama manusia. Jala ido intini patik sada satu patik paupaton bagaimana kita mengasihi Allah dan patik 5 sampai dengan patik ke-10 bagaimana kita mengasihi sesama manusia. Jadi lapatanna hamuna karungan molo taholongi debata haholongi donganmu jolma. Bain nadenggan tu aka donganmu jolma. Bain nauli nadenggan tu aka na memerlukan. Suaton holong tu aka donganmu jolma. Alana bahasa didokon ikos suatonoton aka nadenggan tu aka dongata jolma.
Ala memang ngolut tadi tonga-tonga ni Portibion memang terbagi dua. Satu sisi kita hidup di dalam kedagingan, satu sisi kita hidup manang dipenuhi dengan roh. Alai monosai mian do hita di bagasan hada gingoni, sai madabu hita tu bagasa dosa, sai madabu hita tu bagasa dosa. Itu bandai di dokon si Paulus, ia idi sabur halak ido gotilonna. Ingot na sinaburhonmu, tagan ho di ngolumi. Lapatan na hamuna kadongan sa porsyaon, manang naa hape tasabur di bagasa tikion, manang nanaroa do tasabur di bagasa tikion tu akadongat ta jolma. Ingot na sinaburhonmu tagan ho di ngolumi ninna. Berarti kita akan menuai apa yang kita dapat. Tetapi kalau kita menabur di dalam roh, ba ingot na sinaburhonmu. Iai disaburho manang nada denggan disaburho baima dapatmu haduan. Ala memang buasa, memang ikon akuat tado bahwa penghakiman itu akan terjadi. Dan saunari haduado ari paruhumani ikon dalanata. Alani ido hamuna kadongan saha porsyaon. Di bagasan ayat 5 satu ayat onomon. Unang masadi mabahen nadenggan. Becan dilehon Tuhani dope tikinadenggan tuhita. Taulahon akka nadenggan. Ulahon akka nadenggan. Unang say mangulahon akka naroa. Ulahon akka nadenggan. Alania Tuhan masih memberikan kehidupan, Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kita untuk melakukan kebaikan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Tadi hojo, jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah diriku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berpah. Jadi nak kiningan didokon di ayat 10 atong bisa sadi hari dope taulahon ma nadenggan tu saluhut halak alai gumodang ma tudongata saha porsyaon. Jumolo jo derita tu derita hita mangulahon akan nadenggan. Baru petu akka keluarga ta, baru petu akka todok ta, baru mamuseng tu saluhut jolna. Jadi lapatan na di siamang dota muna kainang anggo mangulahon akan nadengganon memang terbatas doita karena memang itulah firman Tuhan. Tetapi saya mengingat apa yang dikatakan oleh Joyce Meyer yang mengatakan kebebasan untuk memilih adalah sebuah anugerah. Saunari tergantung di horo, itu maksudnya si Joyce Meyer ya. Nah sahalak pengkotbasian Amerika jala jok dota totonon di TV rohani di dokon ibadah kebebasan untuk memilih adalah sebuah anugerah. Nah saunari tu dia do hita memilih mangulahon akan ading gaddo hita silakan, itu adalah sebuah anugerah. Alain ang dohonon na unang masay taulahon aka naroha alaniaha ala memang dang apala di halomohor rohani debatai
Alai bohado tutu molonunga terpuruk hita gabe madabu hita tu bagasa dosa. Iro nakiringan edeni kor eksaudi ya tiamang do tamu nakainang di dokon nasida holan ala asini roha. Jojot hulau si hami patik mi saise sama Tuhan dosa nami unang tulak hami. Lapatan na memang Tuhan memberikan pengampunan kepada kita. Dileu Tuhan itu tuhita asini roha. Topoti mak mulo memang saijo jot hita mangulahon dosa. Topoti mak dosam tu debata. Sesaon ni debatado akka na ulo manopoti dosana. Alaniaha debata tai, debata parholong doi, debata tai, debata parasini rohami. Alani kita setuju apa yang dikatakan oleh Joyce Meyer ini, kebebasan untuk memilih adalah sebuah anugerah. Lapatana tapilit ma ngolut taon gabe mangulahon akka nadenggan. Jala tapasiring ma ngolut taon mangulahon akka naso denggan asal gabe boha asa tarpasu-pasu ngolut tu juluan ni arion. Amin martang yang mahita. Moliate maali Tuhan di pasa rohanami tuho di bagasa tikyo nunga behu bege hami hatam nabadiai na manyuara hotu hami asa toktong hami mangulahon akka nadenggan. Jalaboy hami gabe pasu-pasu tu akadongan nami pardosa. Jalaboy hami gabe manogunogo dongan nami na namian dope nasida di bagasa dosa. Asa boy berubah nasida. Jalaboy ditadda nasida dosana. Alitu di bagasa tikyon utangnya ko kami masalu na ruas ni huriam na dong di jalan lurah. Cimahi ali Tuhan di bagasa tikyon di botohodo aka program kerja ni huriam na di patupa baik dari skala distrik baik dari skala huria pe ali Tuhan di botohodo ali Tuhan di patupa distrik di patupa distrik Jabarteng di do family gathering ali Tuhan tuaka pangulan agok tiki beserta keluarga Tuhan sadadalan doon di bagasan family gathering asa boha asa untuk kemajuan di huriam HKBP. Jalaboy ale Tuhan sharing, boy saling diskusi, boy ale Tuhan saling mengambil kekompakan di tonga-tonga ni akapangulan agok tiki laho pamajuhon huriam marhite aka motivator na didatangkan sian luar distrik Jabarteng di ali Tuhan. Asiroham ali Tuhan di bagasan jam 2 ano borhat do pangula nagok tiki sian huriam HKBP Cimahi Jalan Lura. Ali Tuhan say ramoti mahami songonima ali Tuhan akaruas di huriam na di pasahat nasida akka sumbangan ni nasida ali Tuhan marhite sumbangan pembelian lahan di botohodo ali Tuhan di bagasa tikyon adong walu halak nang mangalihon sumbangan pembelian lahan di bagasa tikyon Tuhan say pasu-pasu ma nasida jalalehon ali Tuhan silopit gadda pasu-pasu mi di tonga-tonga ni nasida asa toktong ale Tuhan marsuara hatam nabadiai tu bagasan rohanami jala toktong gabe habaoran ni pasu-pasu hami saluhut na aladunga marparbue hami di bagasa todim nabadiai jala ikon ulahonono nami dui
di bagasan tikion. Songoni maali Tuhan nang tergerak rohana mangalehon pinjaman lunak adong dison ali Tuhan ono palak ali Tuhan nasi roham ali Tuhan sai pasu-pasu saluhut na nasida ali Tuhan jalaboy ali Tuhan gabe haboran pasu-pasu museng nasida ditiki adong boban ni huriam boy ali Tuhan manupaki nasida boy ali Tuhan gabe mangurupi nasida asa unang dok-dok si taonon ni huriam tujuluan ni Arion boy akaruas ni huriami ali Tuhan manupaki saluna songonima ali Tuhan akanong pasahaton pelean bulanan na ucapan syukur na manang na pelean tahun na pe ale Tuhan manang na perpuluhan pe ale Tuhan manang na di pasat na sida ale Tuhan pelean na di bagasan kantong doho tujolo pe ale Tuhan say pasu-pasu saluhut na ruas mina manupaki huriamon ale Tuhan asa toktong ale Tuhan tarpasu-pasu mangolo ni nasida tujuluan ni Arion. Ali Tuhan di bagasan tikion pe martangi yang dohami ali Tuhan. Dang putus-putus nahami ali Tuhan manangyakon akayanakon nami ali Tuhan. Nang tikina ali Tuhan marumah tangga alay ali Tuhan dang di pasatoro pe siroka ni todina. Ali Tuhan nasiroham. Bereng nasida ale Tuhan jalalehon ma tutonga-tonga ni nasida akasi rokap ni todina asaboy nasida marhasohotan tu ari-ari naneng roon. Songon ale Tuhan ruas di huriam na marulang tahun baik ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan tabay pasu-pasu mitu nasida ale Tuhan. Leo gajang ni umur dia karuasmi na marulang tahun. Ada kelahiran di bagasa tikyon. Tabay ale Tuhan silas di roha tu nasida. Songoni male Tuhan na marulang tahun pernikahan. Toktong pasu-pasu parsaripeon ni nasida ale Tuhan. Jala toktong nasida marsadani roha membangun bahtera rumah tangga ni nasida penggeng saur matua sahat tunamar nini sahat tunamar nono ma akaruasmina merayakan ulang tahun pernikahan di bagasan tikyon. Ale Tuhan martangiang dopehami nang tu akaruasmi naso dapotan karejo dope ale Tuhan. Homa na patudua japalan na lomak dinasida ale Tuhan. Asa hatop akaruasmi karejo mula ulaon ale Tuhan. Jalaboy nasida merlas ni roha marsoba tuadopanmu nabadi. Songoni ima ale Tuhan nang akayanak kon nami na marsikola dope baik tingkat SD, SMP, SMA satu perguruan tinggi ale Tuhan. Sai pasu-pasu maparsikolaan ni nasida sai homa na jongjong jalapasidukon akka studi ni nasida saboy lulus doho denggan. Tuhan di botohodo akka pergumulan nami di bagasan tikion sai homa na jongjong jala sai homa ale Tuhan napatiur-tiur honi asaboy beban berarti menjadi ringan tujuloannya Arion. Asalas rohanami ale Tuhan jala boy hami marlas ni roha mamuji dot pasangapon guarmu nabadi hupuji hami mahu ale Tuhan di bagasa Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Ita pasahat ma beleata marede mahitasian buku EDP 24 ayat sada huhut mahita pasahat pelean tu Komisi HPH District.
Tuhan ban mangulukon parbadi ay madiho pakema ng tikikon mamuti pa sangapo mamuti pa sangapo. Tangaki dihu mai mangulahon long mi dohot pangala uki sayo martu lomomi sayo martu lomomi. Hatanang soraki pasangapon ho mai dohot pambahe naki pararat baritami pararat baritami. Artahamora oki tau pasangapho mai rohanang ulaoki marbarita nauli Jongjong mahita salut. marbarita nauli. Tatangyakon ma peliata di bagasan tikyon. Alide bata ama namin na di banwa gijang hodo haroruan ni salut silelon nadinggan do na sauli balsa na mauliutus upasa tabi masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho sa ijala may gebe wap na husus di jolom palsu-palsu bay jala ramauti asaw parhasya kabi pilihanon pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay maruhanami marhitete todim asalam tadahabi godang ni silulon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nile on mi nonirudi pamataku hosadon gogoki rudi salut artaku
manamina di banua gijang sa pinorbadia maguarmu sa ro maharajonmu sa saut malomone roham di banua tongon sona di banua gijang leon matuhami sadarion hang luan siapari se sama dosa nami sungup panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugitu pangujunan palua mahami sian pangago Ayo dona puna araja do tago rodiha sanga po saleleng ni leleng na amen. mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasu sian debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tu todim amen. Amin, amin, amin. Horas marihita